warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi kita alhamdulillah sudah selesai di acara rutinan malam Senin di Musala Ar-Raudhah Sekumpul Martapura. Dan ini kebetulan kana lampu merah nah. Nah, lampu merah lah. Oke. Dan nah, kami tadi keluarnya jalan anu, Jalan Pendidikan. Posisinya keluar sudah sekitar setengah jam yang lalu, lebih pang, lebih setengah jam kayaknya, mungkin 1 jam lah dari selesai acara ya, setengah jam lebih lah. Ini posisinya di simpang 4 A.Yani lah, di depan Masjid Pancasila. Arah menuju Kubah, nah, kalau di lewat sebelah situ. Yo. Alhamdulillah, lampu hijau barangka. Nah. Oke. Oke, untuk arus balik sendiri, kalau di lancar, nah, soalnya sudah Nah, ini di daerah zona putar balik biasanya banyak kan. Nah, jadi kondisi wilayah sekitaran Martapura di malam hari, nah, tepatnya setelah selesai acara rutinan pembacaan Maulid Habsyi seperti ini. Iya, sini kan, sini kan, sini kan. Oke, jadi kita makan ini dulu nah, nukar. Nukar, nukar, nukar. Nukar mie ayam. Pak leh. Mie ayamnya bungkus satu, kada pakai pentol. Mie ayam biasa aja, kada pakai pentol. Bisa lah. Hah? Iya, kuahnya bisa. Nah, jadi untuk Nah, di sini mulai bulik di Sekumpul ya lah. Jadi makan ayam dulu. Bungkus gasan di rumah aja, di rumah aja. Nah, makannya lah. Soalnya perjalanan jauh, jadi memakan waktu pulang. Nah, jadi full nah. Di sini ayam. Nah, patokannya parak SMA Negeri 1 Martapura. Di sini, insya Allah. Mantap. Ada mie ayam, ada bakso lah. Mie ayamnya ada yang pakai ceker, ada hintalu, ada galaan apa tuh? Macam-macamnya lah. Tahu bacang, tempe bacang. infonya? Nah, infonya tadi di muka galeri Ajindra. Nah, tadi itu ada promo. Ada promo sanak ai, tadi ada yang diskon 40%, ada diskon yang 50%. Harganya lumayan tadi. Nah, jadi baju-baju yang entah baju, tapih, selendang tadi tuh macam-macam, sampai baju kaos ada jua tadi han infonya. Tadi ada baju koko tadi itu di harga berapa tadi lah? Ya, kisaran pokoknya biasanya tuh sekitar dua setengahan lah. Nah, di situ tadi ada dapat kena 100, sekitar 170-an kurang. Nah, berapa? Oke, lanjut. Alhamdulillah, mie ayamnya sudah tuntung. Lanjut lagi, kita lanjut jalan. Jadi ini tadi dapat porsinya. Dapat seporsinya mie ayam ini harganya tadi 10.000. Nah, harganya 10.000. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi mie ayamnya nah harganya 10 kula ai di situ nah. Patokannya parak SMA Negeri 1 Martapura. Nah, 10.000 mie ayam. Kira tadi macet apa? Lah, tagantung aja bapanas. Nah, jadi kondisi jalan saat ini kula ai di sekitaran Martapura, nah, ramai lancar. Jadi jam 9 kan, nah. Nah, kurang lebih jam 9, jadi ramai lancar untuk kondisi di sekitaran Kota Martapura setelah acara rutinan pembacaan Maulid Habsyi di Musala Ar-Raudhah Sekumpul Martapura. Apa jar amang lah, kada dangar. Nah, ini parak dah lah. Parak dah nih di, apa namanya nih, lapangan. Nah, lapangan alun-alun Kota Martapura. Kayaknya ada acara, entah sudah atau belum. Nah, tuh bapasang tenda. Bapasang kah atau barahai kah? Tahu nah, itu di RTH Ratu Zaleha. Nah, di sini ada pos pengamatan pengamanan Natal dan Tahun Baru 2025. Nah, ada pos polisi. Nah, taman bagus banar, masya Allah, tabarakallah, kalau berkata. Nah, di sini taman jua kira-kira ya. Taman apalah, sekitar itulah. Di samping pasar, samping pasar Batuah. Nah, rajin di sini lampu merah, lampu ada di sini di anu aja nah, di apa namanya, diulah lampu oren ja. Nah, hati-hati ja. Berarti ditutup orang jalannya kemungkinan. Nah, iyalah ditutup orang. Nah, ini di muka Pasar Batuah Martapura. Nah, di sini Pasar Batuah, Pasar Batuah. Nah, Pasar Batuah. Pas sampai Pasar Batuah ada Masjid Al-Karomah Martapura. Masjid Al-Karomah lah. Di sini kondisinya bermula padat pulang kula ai. Nah, ini bermula padat di sini soalnya putar balik lah di sini satu. Habis itu jua di sini pemecah jalan. Ya Allah, ada nang handak ke jalan Sungai Tabuk kayak bubuhan kami. Ada jua nang handak balurus menuju arah Hulu Sungai. Nah, jadi di sini, nah, berhubung kami handak bulik arah ke Marabahan, nah, jadi jalan ambil sini ke Sungai Tabuk. Ambil sebelah sini menuju jalan nang ini nah. Wahini ada papan, papan apa sih, papan pina macet nah. Ini. Oh. Nah, ini pas di muka Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Nah, di muka Pondok Pesantren di sebelah kanan nih lah Pondok Pesantren Darussalam Martapura. Nah, sebelah situ, masya Allah. Nah, tuh di dalam. Nah, ini kada kawa, kada kawa, kada kawa. Nah, bamula macet nih di simpang ampat Pasar Papan. Oke. Nah, keluar teh macetnya nah. Nah, ini jadi sekitaran pondok, sekitaran Pondok Pesantren Darussalam menuju ke simpang ampat Pasar Papan. Iyalah, simpang ampat Pasar Papan lah ini ngarannya lah. Nah, di sini, oh, di situ banar ya, lantaran apa banyak orang nang basinggah-singgah cari apa gelaan. Nah, ada handak nukarakan apa bah gasan ading kah? Ada makasan. Makasan. Itu pang bah dadakan. Nah, segala. Wah, uma uma. DA 4158 BZ. Nah, plat habang ha pulang. Langsung mamutong, mamagat ke jalan. Plat habang. Iya, mamutong ke Jangan berurusan tadi sama. Nah. Aduh. Ini hanyar melewati simpang ampat Pasar Papan menuju arah ke Jalan Pakauman. Nah, kalau sudah sampai sini, alhamdulillah jalan sudah ramai lancar. Nah, pokok kecuali ada acara atau mungkin ada apa, nah boleh jadi macet. Kalau kayak ini biasanya lancar aja ya. Apalagi ini arah arus bulik nah, nah jadi arah ke situ kada tapi ada nang arah ke sini, arah ke Martapura. Tapi banyak arah bulik kan tuntung acara maulidan tadi di Sekumpul. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hari ini tadi syairnya berarti An-Nabi. Lawan syair ya Thaibah, ya Thaibah, ya Dawa, ya Nais terkenal wal hawa nadana, wal hawa nadana. Wah, syairnya hari ini. Sayyidi ya Aba Bakrin hubbukum fil qiyam dulur lagi kula ai. Ya. Yes. Nah, jadi ini asa sakit pa anu. Nah, jadi kita istirahat dulu di sini, istirahat dulu sejenak. Nah, karena perjalanan jauh, ke WC dulu ya kalo, nah, lagi banyak antrian. Istirahat dulu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, ya, istirahat dulu di sini infonya. Nah, aja. Ntar lah berataan lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.